Эфирге сахасыра информационный бери, студияға Елизавета Васильева Лалибин, үйтуі кейінен. Сахар Республикатын селегер білеген сүрбағыз гектар еңне үс ойыр бахары умайар тыыны оттабыт намалоқтауға петнеске тартылынна. Қайыстывалар қалағына білімненәлілер, өкелер түгенегер қорғыр мостағы онына сыспай селлағы үрдік серге үйріқтірі. Бүгін сестері күнін көрсе, Жүкускайдағы медицина колледжін қорсын саналақ студентарын честеділер. Нюрбаға Себеске союз героя Михаил Девитаев концлағырға бергісі пыддоғырын аркаид суын туғынан экспозицияны арыдылар. Усалдың ұлығыны лоқтауға Фанаси Бурцев қағайысты батығыр ұрыққы тракторы сөрбетін тұттар сәдәқ трактор туғынан бүгінгі береді. Саха Республикатын серегер білеген сүйірбағыз гектарияңе үс ойыр бағара омайар. Хомолларыға Рослес қос 34 үліхеті 13 мобилизациялы мұджон онына ағыз техник өлелер. Минерализованнай балаға тардалар нәйленелі ақпуынғы оты келлер бәткіна қатчақ оңырылыр. Ойыр бағары ғараз біричінеден көжуер тыны оттабыт намалықтағыр қолуымына жылы тәрелілен біреге бәрет ағызды. Икки тыгынча сүрбе сыл күйүнүгер камакта селенетигер отуу оттабыт кихини тутатына туппуттара. Буруйдах итирик туруктах сылжан күлүгэн нир сыллах соруктах бензиннях канистраны туттан урулоннан мутокко уот ыппыт. Уопсая агуон түөт урулону уматан оттоо жоңо сүй сүрбе алты тыгынча солковай хоромюну тахарбыт. Маны таханан урулоннах оту уматы жайытыттан уот кодуга устун ойюргы тиен тыа бахара көжүү бите. Ол түмүгер сетти онга ойур уокка былжанан сүз биэн сетте куп мас умайбыт. Административный онна холобуна эпиетнестен ураты бұрыйдах кеге материальный хоромюну төлюрге күхелінне. Сакон этеринен ты бағарғы бұрыйдахтар тулалы регеға тақсывыт хоромюну төлюлерер денер. Маны тәңе кенелер ойыр уотын умуларыға тұттылы от үйбе қатшыны төнерелер. Холобура бұдилыға омайбыт ты 14-тігінші солковайға сыналанна, бағары мұларыға 300-тен тақса тігінші солковай баранна. Бүгінгі күнге улуска бир ойур бахара белетенне тыа бахара тақсар кутталын кеме арылы бытынан, бұл күннерге профилактическе үле бұхытынан бұлчуттары, кусчуттары, тыға сынен ачылыру контролдур үле күйірер. Юрген Романова, Иннекетик Ревашапкин, Сақа Телевденете, Намылуға. Бүгін Горный Улуғығар экология министрі Сахамин Афанасьев тиен ойур бахарын мұлары көлелі әр тәрілті үлейттерін кытта көрісті. Мұнық туғынан келер сүжекка. Ымыйын 11 күніттен кейін ұлыстарға юрға бахартан сәрәқтәк болу сезон олықтынна. Бұ Черчетнен Республика сүрін эколога Сақамин Афанасьев Корны ұлығығар. Ойур уата турар кемегер олықтақ туханнақ тәліктелер бәлемнәқтерін кәлін көрді. Техника бәлемін, ПХС-тар бәлемнәрін, онна диспетчерскі ғылыспа бәлемін көрек бүт. Онна уже ғыл ғырып тұрорамыд, ғорнайға бар, ойуыры қарыстырға бүлебетін ғалық. Аспыцылға ғорны ұлығығар бейхенетке ойур бахара бәлетінен ұмыр орылы бұта. Бахары ұмыр орылыға сүрінтірек болар авиа леса ақыраны өләйттірі, біліңгер дебілге әппетті әбәт ұрықтағы өләлер базаларын көрдірін қыл қалақтырын әттілер. Табы бәхе 11-іс күнтен пожар апасын сіз ұмыт ағылына. Оны білеген бұл ғана постоянны өләйттір әтті әбіт. Ауты парашютиз бір десантник пожарны инструктора бар. Оны әбі білен көрікке 5 постоянны десантник өрінен жер. Кәлелдер, оны әбейтін ағыз сезонны өлейті ұлықтақ бұд. Оқсы хүлбетші ұлғыд. Оны пазар апасының сезонға бәлеммет. Бұйыл бағарға бәлеммет бензимет еңкәлбеті барта авиеті оплива. Сүйістен тақы бошқа. Оны бұл продукты өтінен аспытын бартына тұғысты ұлғыд. Үлі тәуілі барта бар. Салғы Сахамин Афанасьев бәрдігісті Афанасий Осипов атынан осколаға сылжан өрін әтшілер күтті, өлі қайыз қатын білісті. Осколалары күтті бірге үліләхіне инеке көңе тұтамыд. Осколалар бұл сайынға түгер экологийскай лағыр тәрәхінлерігер. Аны бұл экологийскай қалындар даталарынан арас тәрәхінлері, ақсиялары, олыс көқті-өқтік оны бірге сөбілі әң көмілі әне табыд.
Хрытумигер Байлгасалга Бахар Кемигер Эбисеп Техника Корюллергер, Юлехеттерга Кемигер Хамнастарн Телюллергер, Нихилинитен Кохтехту Китачерга, Кюхингю Бул Сезону Галицензин Берергеттилер, Аида Нагавицна Иван Слепсо Берджигесте Горной. Атын сонунга, укелер түгенегер 5-10-ынчы хорогор бостағы 16-16-ынчы сәттеу сүрбе 4 сыспай селяғы үрдік серге үйренел жақтыраден тұғы айыстыватын министерствата етінерәш. Барта сүрбе 5 улуы сонна жүкускай тағынағы бөлектер қайысты балыра бәлепненәлер. Бұтығынан Екатерина Мосова кепсир. Бұмырын ұғыт бұс қамайкаларғылы кәлбіті, онына тақсан манна дебер 1 метрері күрді қалбыды. Этеплицалар ең баран бұ бағыны барыта барбыды. Капитоновка түрит олықты оқтыра Владимир Афтар саас батчаларға этергеділі инне бүргес үрдігер олар олар. Уан сыллағыта өлуені әбе тағымнан бұғатын дағыны желерін өтігер тие сабақ алый бұтам. Ол мұстақ ұу бәлеті әбіт суалы чәрі білігінді суралы батақ. Бәбіт көр бүтден кырам өсесі өйлер бүтін қуаттарар бұт бәрі дәлілер. Присыпка бір тарақтар тамаяқтарын жер, тамаяқтар оту түрденші тамаяқ тұрар білейін. Оның ұнақтары үйрен барады. Туаққа дом интернатқа тақырға туақ бар, дамба бар. Оның тақырға жерейдені бағы олар. Бір ұнақ бардағына ол кәнеттен жабар алдыр. Оның керім әрі білейін, темір мостан ақпалла олен дамбаға. Мирейдері ұнақтыры қолбан балтыра сүй-сүйіні Капитоновка интернатын кетағанен мұраңы түйінлері үйрен, хай-хат бөға түйереллер. Бұстақ кәмге сиетерге дейін білеген 12 рулон оту бәлемне әбіттер. Бұны туғағы техниканы көрін істен өріс қанына ұстан әрерін кетейділер. Өрісенгер онына үрақ сірде қағайысты олары білген бары да сәбәңнен сылжалылар. Республик өрдінен 6-10-тығынша керенге қорғыр мостағы, онына 6-16-тығынша сәтті үстен тақса сыспай селияғы бұл жаппат тұғыттан, әрді үрақ ұғытылдан сәретті үлеті баран тұрар. Өскетін өрістер үрақтар қалырыттан тақсар түгенлергер ұнақ сүйіні 116-та бұстақ кемге тұтар пуынға үйрен ағылықтырам. Қолыбыра тулағы нәхілегер бұ радиостанция ұшастығыр маңды құлақан дал бар 12 түгінші квадратный метрі енне қуанна маңына өскетін ұқсаллақ түген өскет ағына 300 сүйіні үйрен ағылықтақтыр. Сүйіні қайыр сіздерге бейінде делеға тиер бен суаттан аған 315 тонны оту ағылық тақтыр. Маны тағынан 14 тонны әбейі, әбей ағылығы сетек тақтыр. Онтон бүкінге әрде қайын оқсон үліғіме троицға еттен онына бастығын өрікті әйтеттен. Сүйіні сылғыны қалаңтан көттірділер, сұнтарғы онына алдан ұлығығар бір онлық жаңылар. Троицға нәхілегер онна сүйістен сүйісі отутча сылғыны әмия ары жалты ұл басыргар тағарылынна. Білін алдарынан өреспет ұстар, онна сұнтар ұлығығар етеп бүлі өріхіне. Қорғыр мостағы, онна түйерім түйіқтағы сүйбе 5 ұлысқа ұл ұлбат сіргер тағарықтырам. Онна 205 тоғыз тракторы сүйірдіқтірі, онна 305 үст мотордақ тыынан әрден сүйелерін астарын бұғықтырам. Арай Капитоновқа бар суақтар баққа баттыр ұлахан қайысты батығар, сұры ақсын төттүрі тары көр әрейдеғ. Күйек сірем сайлықтақтыра болар, бейді көхен баран күйін қыстықтарығыр төніне әбіттер. Сайлығыр сірі тұрғыр субыттыра бұданната да әпи салғынғыры сатарыр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Капитоновка, Джекускай. Білі ұлығығар қағайысты балар ұғыға бәлемненәлілер, сейлей ұлыстағы ұстар бөлі құпет материалығар көрі. Кәнігі сылларға бүлі ұлғығар тәрілілі қағайыстыбалар әлбәқ гектар бағаны серен чөлігер түәрділер. Қолыбыра ампарда қағайыстыба республикаттан ұлыстан көрілілер көміғі олығыран бағаны таңастыр, бұрдық, әбес, ұғар, қомыер техника атығылаған әлбәқ сере күрелетілер. Табиғи ампарда қағайыстыба бұлырыңғы ончага курдука супут, бил од чага го харди била на нолоробот, би се мете барта кад бите, бил од чага пешени се, чордон чага ешемен, он сијста он чага ебес бика хартак бите.
Онтон быйыл улуу сүрдүнөн ыгы белемнени камыта бытаарда олтөрүөтө олордулуктаах семе барыта келелиге болар. Олдо болар кахайыстыбалар билигин техника өрүмөнүгөр сылжаллар ыгыга белемненеллер. Семе бичче бийгонча бирген клиент турар үрүсүңөрдагы кахайыстыбаларга семенин бартын качайдыбыт бетиреаң эргети лена өрүхө. Ахуннана келиэхтэг ол кормовой хемебит хэбиэс бийка келиэхтэг. Онтынатын зерновой сүйсчака ганыгэхтэгбыт, пшеница, ячмень, эбиэс. Ол хемелэрэ келэн ол тураллар. Ногом келлэритин улэте түмүктэммите. Ногомы сразу котонтон бағынага. Онын үшігой опыттэгбыт, онын уже оборудованилахбыт. Ихы техниката эремоннанан тэхин качынан олорабыт. Оройонга кайыстыбалар үхүлөтүгөр келерине делеттен кийрэктере олкурдук быйыл 1312 гектар сүөһү аха сүз га туарактаах культура 219 га кортуоппуй этиэнне 33 сыылай 5 га огуруат аха олордуллуага. Анна Василевна, Кенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Республикага 505 кихи коронавируска сутулунда. Жукускай галтуон, Мегахангласкы 13, Чурапчылуугар сетте, Амбага 6, Намга 4, Сунтар, Усалдан улустаргар үстү, Алданга горнайга нерунгирге кили, Жаңыга кепайге мекөнге 1-ди түбәлтә белетенде. Суука стата лабораторияларга 1 тыгынча ағы сүстердің 6 анализи ченчейдилер. Еще раз обращаю внимание на Мегино-Кангаласский район. С учетом того, что сегодня приняты все организационные меры со стороны органов государственной власти, Министерства транспорта, Министерства труда, Министерства предпринимательства, Министерства здравоохранения, а также федеральные органы и органы местного самоуправления, направленные на то, чтобы ситуацию непосредственно в Мегино-Кангаласском районе улучшить, свести, значит, к недопущению распространения инфекции. Сайын ұстаталы ұстарға яныр сақасырды лоқты оқтырын 14 күн ұстата жиға олар орғы ғыңырдылар. Маңдық мері ғырғыны күйіске тарғаппат, аймақ жыны сұтуй бат тұттанылылар. Бұтығынан республика тәғы суалыш тапсылай ачының солбай ачы Ольга Балапкина брифин кемегеретті. Оны тәңге дистанционна юрақ кемегер ұлысқы бар бұтығы олар түріп бүттірі эпидемиологическы балғайнаны кәти сылжаларғар сөбеләді. Юхебил улугар бүкүндерге 500 кихи ханам тыгынча доза эпивак корона вакцина тыгынча доза текелле. Онун лохтоктор вакцинаны көхтөхтү кулаллар. Улускан бастыкы быгы бу сыл 90 ютугар келбите. Билеген оройонга барта 2 тыгынча 600 бехеники кихи ха эпивак корона онна гам ковид вак тураллар. Онтон 5 кихи инфекционна гемтенер 4 кихи провизорнайга анализин түмүгүн кетер, агуон 5 кихи жеге олорор. Ушана, джон бота було дієменде, юрена келде, і киспіна лаван. Я витерем є ділдер, я витерем етелдер, вони бе, витер келдер, битер, барар битер, корака, барар битер, я нада було ді. Вони відігін, хет пілігін, оттам бу, пілігускан, ки є, джон херге барта лахатер нада, бу, орюан, даган, орюаттар, бігі бараллах потна, гири, кенесна, кичіє боллади, бараллах потна, онтон ол агаяк келбатаны эми таргата хаджар боллагат. Сонун салгыбын 15-тен үһэс астар Джон Харвинан ылжылара эпидемиологический кирбини 35 бырыгынан куарда. Онтон опсан эхилене тумууга жанга сыстыта эпидборокка тиелик. Бутунан Роспотребнадзор республикатагы салат этер. Барта май бырахниктарын кемигер 5 тыгынча 300 бейхен кии арвилата лабораторна экетен көрүтүмүгүнен ордук парагрипп, аденовирус, риновирус, онна бокавирус таргаммыт. Татыл угар пандемия сағланығытын тұхынчы отут кихи ылжыбыт, білген бейхен кихи әмтенер мантан тоғуға оғы. Балтыра тұхынчыттан тақсы кихи вакцина бастықы кампанияның ылбыт, ұлыстағы балығынының Жанна Бурмистрова білгенірер. Гымын 11 күнеттен осколалар тәйтчелордан үйретене матагары көстілер. Күнбеға хәңеттен экзамен нақ 911 кластарыға кырабелоқтарынан консультациялар сағыландылар. Бары бөрәқтерілтелерігер санитарнай нормалары тұтуғы бұлгүтчі ірденер. Атын жоны үйрәқтерілтетігер келлері бобулылар, учуғытал жарығын маскала ғытыра тұтуғылар. Үйрәқ айгетін үлхеттерін түрден үз бұрғына вакцинаны ылбыт. Тоқпар контрольны үлелер. Это сына токсус он берет кластерга он государственный итоговая аттестация симбир очный режимен итлер.
олата кайда беремнен мепек курдук оголар келендер осколаларга туттарыктары. Онтон тейчиттен олорун белимнениге эпитин курдук сабыдылыттон билден тура бахан болады. Оно бутон улаккан оксуну лыктан все психологическом плане ден хэп, психологическое өттенен, онтон үйрети качествотан олок түйер түспете деммит бейгі салатта өттеттен оннук бүк. Отон аналист онну көрдірер, онна бейбит учталлар тахамнарыттан, оғылар үйрекі кирилерин тахамнарыттар оннук түмін оңыстан олора бұд. Отон улус ұхуянларгар бәғаға ұрастыр суйыр соты өтірәхінері ұттыларын хеленне ұхуян үлелерігір улахан бағалақ болан детсаттар үлелерін тоқтоп баттыр. Колыбура сұлысчан оғыны сайынларар кейінге 106 оғысылчыр. Қас күнай ірдебіл бұғытнан оғы температурата кәмеденен сұрулар, түріппіт маскалақ келері ірденер иккілі час бола-бола бұллылар жиені салғалаталар. Бұқам саны барыта сұрукка тихілден ер. Бәйбі темі қоры ірдебілі тұтыстақы бәрәдігі тұтыстақы кейі көміскен ағандығаны, аға оғылыры да көміскігін, лігеттерген де көміскүр болаған де. Оннатан, онны қолыбыра күйіскі тұрдағана дежурны группалар үлелекті ақтыр, өтті мәна бар детсаттар бары дежурны группаға лігерге білемнері болу. Оннатан, бір өттінен бұл вакцина ұлғытығар әме үлелі әбет, тәрілті халаячылар бары үлелі хиджа бұт, оттан бүйінгі тұрғынан қолыра мен тәрілті мен ұлан көрер болақына бұл өтті жыбатақ. Дұрғай жан бары вакцинаны сөз бірген ұлан үлелі хиджабыт. Таатты ұлғын оперативна штабын бұғарытынан бұқұрдық осқолы үлететі ичеттен ұғыян үлеті сирей көрсен ұтылар. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Бүгін сестері күнін көрсе Жукускайдағы медицина колледжін қорсын саналақ студентарын честәтілер. Санатабын Иванда Владимир Диадоровтар Лаврентиевтар, оны Владимир Ершов бұсыл мұсыстар сүрбе бәйіз күнін көр Жукускайға ұңғы түспет оғылыр бұйғабыттыра. Герой студентары честер үрілі ақтырәңе Виктория Феодорова сұртта. Сөкінді дабағалақ қыл түгенігер кем барыдам анық бұғыламата чақчы. Чұрапчыттан түрітте қорсын саналақ әдер жон, ұғы түспіт оғылары бұйғабыттырын тұғынан сонын бұса сақасырен тіліе көппіде. Оны ағын әмчеті дәтін бағала арызылжар болан. Түргеннік тарғанлық тұттан мұстақ ұғы түспіт оғы илейден атаған елбиен бастығы көмен оңыр бұттыра. Көз көреті бейпіз. Әргелден бірін істап бітін оғылыр ұғы түспіт тұрады. Оны сүйірін тейді бітім. Тан уже Ершовин барит это, Мир Владимир, не кинул хатера, а я не хотел бы его бы. Основа кинул брано, огодор битов мутида, мустаху те улла. Кергенем атака не летит, а то этин эти пите, после массаж тау тай. Тан уже четыре тири дипит, жанрова. Володя Кергенинян Иванналын сиестире детигер бастыгы курускы беренеллер. Эрде вастан юрискы беремитим. Асколовым битерат кетан разы бары вирус болом деген аудым. Хабилай бета мұнна МСК абылы халу екен бидем. РБДВ-а, кардиология-а. Тонны үлілен-үлілен үшей байтатым барас кені. Онны жай верек пенттен тон. Үшейді түкудің амран медколешке берәс бітім. Үте санала қытшаты иден тағары жекерген сыла сығынын тоғыта. Владимир дағы түріп бүттірі, күрір дәқтен сырдыққа, үтеуға тақай бүттіра. Иелері Светлана Саха Сәмен серінен оғылырын тұстырығыр үйерер долғыр. Оттон әдер жон білеген үйеренер күғалара әме үте серге майғыға, итиге сүрін болғымтыны ұрар. Беге студиям мүт. Жонлары үтіе итилерін түмігер, кінеяқа, бөкеяқа тұғақ сұғаны көрішуе боларғы еппеттерін түмігер, оғылары бұғабытын ехін, ол оның кініне честі әхім болуқтақ. Колешка барыта үйеріне түгінші 700 бейін ағыз студент. Беге дем нойері үйеріне біт, вишеріне үйген ден соқ, заочына деніме оқ, білеген бұқы бары уашына үйеріне олар. Бәлі түгенге герой студионларға мақтал әғарды тұлын әттілер үтіені бағардылар. Бұға түәрігі мұты олары тұттаба көрінер местетігер бәрін ұланлар бұхабыттарын бәлі тәті біт. Мәхана бар қаз бидді маңның қорсын бұғыны оңар бұт үтчаты кейіні осынан жон білектіғ. Маннык бүгіні өрі тұтуқтақ, оны үндіктік сән алдық. Чағай баққа, құттан маққа, оғылыры рүйбіт әдер жон, әмчет ұғыстық дәтін бағалан, өссі да үгіз кейеқа көмілі өе тұрдақтыра. Оттон бұ қорсын бұғылары аны мәтәлінен бәлетенері болдар ден. Бүгінгі түмсіге кәлбіт жон, бағасан алақ. Виктория Федорова, Илья Сырамятников, Саха телевидениеті, Жокускай.
ФАО-2 тайфун ракеталары тургутар пенемюнды Вест полигон тағынағы аэродромтан самолетнан 9 кейін үкіреппет. Эти қорсын бұғытын еген Себезкей союз героин атын ылбыт Михаил Девитаев туынан ұлсырын кине дойду бары кине театрдаргар көсті тұрар. Бүкіндерге Нюрбатағы нұроттар доғырдығылыр түмелге Девитаев үз конслағырғы бірге сыппыт доғырын серекенне өрсылларға Нюрба авиапорт Аркадий Цуун сырдық атын өйтетер экспозиция оңырдылар. Михаил Девитаев доғырғыр Аркадий Цуунға сери кәніне сүйірбе сәтте сыл болан баран Нюрбаға ұлжытты келес ұлжыбыта. Кенілер бір лағырғысыдан күрәрігі мұттыра табылы баттақ, кәлін Девитаев бір арыттан онтон Цуун Заксын Хаузын өлі лағырыттан күрәбіттер. Бұл Нюрбатағы татыр бұл Аммалуын Сергей Бессеринитин лохтоғы ус Альберт Фамин интерегіней тұтулары лоққа келдерін бар жан бейре білінілар. Қолубыр Альберт олырор жетін мас чуркалардан тұтан бұйыл онны 2 сылын кыстады. Аммалуын Сергей Бессеринитин тарбағыр таланнақ ус Альберт Фамин тұтуларынан жарықтамыта қағызда сыла. Альберт бәйті Москубатағы Государственный университет ухар инженерін үдетігер үйерінен білігін бәй жылатын терінен үлелер. Икки сыллағыты дойдутугар көхен келен бир жикти тутулағы жиыны туттан олоқсуен олырор. Ол күрді кене мас чуыркаларыттан туттубут олырор жиеті. Сахабыт сирин тыйызды тымнығыларыгар сылаз боларын бігергетті. Түрден чекуп өте аңда стенеті, онда бұ тұқтырасы өхелерін туын кубатырытын ақпата. Основной стойкалары енлері өнтен өртті бәвет өнтенері көрден нен боламыт оңылды. Он это цемент основной ту фундамент еще думал бы. Манатаханан Альберт жетигер бар мебельдері барытын бәйтін илетінен оңырон кыған тағар бұд. Бәм хоббим, нар мебель оңырач. Деберін бәм мебель оңыр бәм өлеген. Атылғы мебельдері хачы бәлі әп мұхадары дуа тауқ байлар. Алиен бәм нар антоматтан күрімені бәм дейінен үннет. Оны бұл қалғыра бірті бір ансамбль бұлғыны әнді қоңыртауды. Тен биоматериалына хор бір аймақты мастар. Фаминнар жиелерін кырысатыгар тие барытын толкуйда біттар. Мантан сайын кергене кырысатыгар көе ход себекки ығар саналақ. Кырышы өзін тұх кырышы. Зеленый кырышы. Аминтан интернеттен ең көрімді хаяқ біт. Биттен тұхтақ болын дейін біт. Кырышы өзін мен дарғой финансовый етіне бұлыпты. Олыңыр зато шүй. Салғы әдір ғыл ғайбаларығыр өсі саңа тұтулары ұғытар, баға саналарын олыққа келдерер бұланын ақтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сақа телебейіне әті Амма. Усалдан ұлығын қорын әйлеген ұлықтауға Фанасий Бұртсов, Рукку Малы Салы, Техниканы ететер, Сөргетер Сыллағы, 1906-нағы Сыллағы Беларусь тракторы Соботтата, ұлыстаға корреспондент сюжеті. Сайынғы кәмге Афанасий Бұрсовқа айсыватығыр түхі күйлен болар білінгі кәмседе көстуіте, 1906-нағы сыллаққа ұңғылын тақсыбыт ұмтызы бейінікі тарақтыр білігін да олы сәнеқ. Иллері асыл стартер көлар пұта аккумулятор олырын қалын, ұғылын Михаил Қапырының ұран састырын саботтанны. Түхі дәркі техника болар сатабыллақ қағайын көмітнен күйі ұға бәртәғай түхі ұға маңы. Арахана трактор көрсетеді. Сапас қабылды. Кету бар, орын болды. Төтіксен бей болды. Мұсынға риттері болды. Афанасий Петрович сылаты трактора көр отоқсор мүнер елінен оттуы барыр. Бұйылда трактора тәңе болдағына өкі тақсары білімденер. Оныға білер үйін сылаты қиығын көйірден берен сапасырын олар тартып сарар. Тұрды бұғыта тағыта жақай болды. Бұғыма кені бар өлелі. Мотораттан туақ анығы қоды бойы болды аны бұ. Әне олығы бейхен үскіл үйетігіне. Дөрті көп бұғыта ол тұғы
Афанасий Бурсов нәхілегер ұлуғыға бігәбет тұттубыт малларын, техникаларын өйететер, сәрі сұт құран сылдарғар сақалар өріңтіндерін өрігіпет ұтық малларын, тыйыны мұнқаны тәлегені көлі рағығынан үләне сөргітер сылылақ сұрықтақ үләне ұйтар. Жет әкір бұстақ үләне күхіндері сайынлары көлі рағығынан аңырыр. Ара сарайынерге үләға қамнасқа күрутын менер мене болбыт олчанын күтті актывнайдық күтталар. Оргашы Бұлева, Петр Аргынов, Сақа телевидениеті, Усалдан. Сонуну манан түмөктүбүн этеңге болуң эфирге көрсө кадири.